Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 6 tarík November 2018 mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Rohingya ókkol woton wapesi hifazotor sáte izzot loi nizor kúciye on zoruri de yián óiye razi. Bormat wapes zaibar faisala gorá foribó de mute Rohingya ókkolottí. Amerikar hás nomainda dora goijjé Bormat de Bangladecót. Bormar híra juhar duniyair bazarottí hortal goríbar alamot. Hóboror tofsil. Rohingya ókkol woton wapes zaibar amoli intezamot Singapuror torfótti yó ASEANottí uddúa hósla di amol gorí fare de torika ókkol Singapuror bidec wozir edde Bormar bidec woziror mazé rajdán Naypyidot mocuwara goijjé. Mocuwarar mazé Rohingya ókkol woton wapes onot hótara nai de hifazoti mehfuzor sáte insani izzot kodoror fúañti nizor morzi loi wapes ói faron zoruri de yiánot wozir dunúzonor mazé razi rabbot óiye buli Singapuror bidec wozire elannama niyalai elan goijjé. Woton wapesir amoli ham ókkolot ASEANor e dahottí hondilla modot ókkol diya foribó de yiáno solla mocuwara goijjé. ASEANor dec ókkolor bútore Thailand, Malaysia, Singapur dec iín ICCr membar dec óiye de tolla horkotot aiyér de yián buzá zar. Koksbazarottí Arkanot Rohingya ókkol foóilla dái wapes de faraibó hoódde e macor 15 tarikor age Rohingya ókkolor torfottí nize baze Bormat zaibálla faisala gorá foribó de buli Bangladecór bidec wozarottí sekretariye hoiyé. Ziín Bangladecór faisala yó no, Bormar faisala yó no, UNHCRor faisala yó no, wapes zaibar faisala Rohingyar ówa foribó de yiáno hoiyé. Rohingya ókkolore Bangladece istikbal goijjé, zorurot fura gorér, lekin ítarattí nizor madari decót wapes zagói foribó, ziyán Bangladecór mamala ekkánot dilla no tháribolla Bangladece mutaliba goijjé. Ar mamala yián cák ham ekkán ziyán cúru goróno zoruri buli hoiyé. Woton wapes onor Rohingya zonfoti faisala ówa foribó de yiánot UNHCR decór elakar nomaindaye yó taid di himayot goijjé. Asól ehám mamala óiye de Rohingya ókkol ítarar nizor decót decóttar hók loi mehfuz táka foribó de yiáno UNHCRor torfottí hoiyé ar Bormar hókumot loi hát milai ham gorá zar buli yó hoiyé. Amerikattí hás nomainda dái uggúa Bormat de Bangladecót dora goijjé zere abadir babote Amerikar naib sekretari zibá amoli hamor anjam dede Simon Henshaw camil asé. Nomainda dái Bormat dora gorí Bangladecót dora mazé hóbori ijlas uggúa goijjé zere amoli foóilla ahám anjam di zaibó de ere Arkan cánti onodde Rohingya ókkol hifazotir sáte woton wapesor babote hoiyé. Dusra ahám hissar mazé Rohingya ókkolore insaniyot sára zulum goijjé de ítarare tehkik gorí dora gorí karwai gorónor amoli anjam dibar babote buzáiye. Bormattí neledde anmol híra juhar muti ókkol duniyair tijaroti bazaror amodoni loi Bormar militari fouj ókkol tuangor ódde etolla duniyair bazarottí besa kinar hortal goríballa solla mocuwara ókkol gorér. Ziínor amodoni loi Rohingya ókkolor uore Bormat jenosaidot estemal ór buli hortal goríballa hoódde International Campaign for Rohingya torfottí Simon Billenness-e zahér gorí diyé. Arkan News Agency-r hóbororé diyan di tambi gorí towajjo diyé de yíanolla cúkuriya.